Sel pühapäeval on mul külas Eesti poliitika suurkuju Mart Laar. Sõivamine oli ikka vähe. Ütleme hea, kui keegi vastu pead ei pidutanud. Külas on kõige kuulsam dirigent, näosaate võitja Valter Soosalu. Ennast üle üldiselt liiga tõsiselt võtta minu meelest ei ole tervislik. Tõusev täht Eesti ooperitaevas Elina Nechayeva. Alustame pühapäeva hommikul kell 10.